Agpanawaganak man ken ni Kapitan. Yanta ngay ipapagalotyo dagiti aso nga agkamat. Baka mabalin nga igalot met dagiti asawa nga nauyong, agkamat met. Nay! Anak ka ng pu... Panam? Ha? Inagalat abal-abal. Lalaingem ngarud punom data. A few moments later. Kaya na ti abal-abal. Guys, kayatko lang ipakaammo nga maudi daytoy nga panag-vlog mi ken ni Melinda. Ta awan ti serserbinan, ta awan met panagayatna kaniak. Hoy! Baga lang kaniam nga kami inom tatta, ta nasobraam di rabii. Isu la isu. Sila da. NANI? Apay dimo madmadlaw? Nga? Dua nga aldawen nga dika kasarsarita, dika pampansinen? Ama, nadlawko. Ket, ania ngarud ibagam? Mabalin 5 days pay, ta iyanay ta nga makalawasen. Ana? No di pay nagdigos ti baket, ay nagdulpet. No di pay nagpawpaw ti baket, ay nag-angpet. O, digos kan. Anak ka ng pu... Ania man daytoy, mama? Adda man parcel nga simmangpet nga binayadakon. Di ba ti agasawa nagtutulungan? Wen, ket? Gapu ta siak ti nag-order ken nag-check out, ta simmangpet, sika ti mangbayad. Kasi ti agasawa nagtutulungan. Mama. Di ba Father's Day ta? Ania met ti regalom kaniak? Ania pay la nga regalo ti sapulem? Adda ti napintas nga asawam, na-sexy nga asawam, naalaga nga asawam, nasingpet nga asawam. Hello, Mare. Hello, pare. Nakitakami daytoy post mo nga nagpa-rebond ka. Ay, wen, pare. Nangina met a, Mare? 5,000, pare. Apo, nagtured ka met nga agpa-rebond, Mare. Apay nga nasakit, pare? Haan, nagtured ka nga agpa-rebond, samo i-post ti Facebook, idinto nga siuutang ka kaniak. Anak ka ng pu... Kablawak man ni katugangak, Happy Father's Day, Tatang. Ngem maestresak kadaytoy anakyo. Naglaing nga agisupot ti sidaen, no adda padaya. Mama, ania man daytoy, parcel man eh. Kanayon met lang agsangpet ti parcel nga siak ti agbaybayad. Papa, senyales dayta nga love na love ka. Kasano koma ket agpugrotak met nga kababayad kadagita parcel mo? Isu ngarud, tapno haanka bumanang, tapno haanmo afford ti agbabai. Shout out kadagiti father a kas kaniak nga di naka-score di rabii. Kasano met, ag-mens met ni Melinda? Pannakairanranano. Papa, gatangan ako napkin. Kaya, Alan ah! Diak ngarud kaya! Gumatang ka pay gin mo. Utoy.